Serunya ngebolang tuh kayak gini ya guys. Kalau udah dapet poin target itu bener-bener nyenengin, asli nyenengin banget. Nih aku tuh poin Shogun. Pokoknya hari ini tuh aku poin banyak guys. Rata-rata full metalik ya. Kalau yang polosan paling cuma beberapa ekor, itu juga anakan lah. Udah aku pilih lah, pokoknya yang aku bawa tuh anakan jelas positif, jantan ya. Kalau nggak jantan aku lepasin sih soalnya. Pokoknya TOP lah, pokoknya top banget hari ini. Hasilnya memuaskan.